Tema on neljas ja auto pluss kaks on ja pluss kolm kokku kas kuidas siit saab kas siin on mingi varje kas on meil küsin kas siin on väga palju lageda enda kaasas pole ära läme kohe vasak paremale. Mis situatsioonid on, näiteks kus või näiteks kui mingit rünnakut peab tegema ja mis iga. Kui saab liikuda. Ja ärme. Kui saab mingit liikumist jääte. Palju. Läheme käime vaatame ära, vaatame selle. See poolt on. Tõmme see koolt kohe ära. Ja siin ees on kohas lagenud. Siin on mitte midagi. Ja seal on hea meil post.